Kedamtang penang arni pen hur kechodut aron re voreng anghoi alo mate forest asai kam along illegal appointment aputhak penang ana Karbi Anglong angkangpi atok anu along anta chethang phluplo. Bangso along ke-ongdung abangphu bangphi atum kedukdet arat aphan chongthu chobaisi tangka alakh lakh chohangsi ahok he avoreng anghoi alo pipajir krailo. Bangso aputhak kedamtang penang arni pen KATSSA hamphang asong atum labangso akesung along kephodunvek abangphu abangphi atum kachiningri ateng chesong pibomsi pini Arkoi niphai 12 arni Chief Conservator of Forest asai hem along kesung kephovek abangphu abangphi atum pen humri damsi kadokave 163 aron re voreng alo mate illegal appointment letter che-ot kraisi Principal Chief Conservator of Forest aphan pipajir damlo. Labangso along amen kedo atum an aphan prapjin pen voreng pipon nangji lapen lapuson asai langno keklem mate tangka kacho-envek atum aphan aron ateng pen kangsai pivek nangji pusi kachiningri alo along jongpon. Bangso ahut kesung kephovek abangphu abangphi atum pen kepachinipon ateng ke Aldrin Pator lapen Sadhana Timungpi atumsi forest asai kam along voreng anghoi nangpalong pipo pu amen pen inut along pen lakh 500 atangka hangsi ahok he appointment alosi pipon ronglo. Bangso ajok appointment letter le do pusitame avoreng asai abang pini arni anta klempon longledetlo pusi chethanpon. Alanglitum pen kachethanpon thu ateng ke methang ahem along le phelang chojor chot lapen bang along chohang choram pensi lakh 500 atangka pilo pusi chethan. ইয়াতে মইতো নিজৰ নাম নহয়, আমাৰ ছোৱালীৰ কাৰণে মই টকা, মানে, ফৰেষ্টাৰত কাম কৰিছিলে যে সাধনা তিমুংপি, তাৰ হাতত মই 1,25,000 টকা দি পেলাই। কাৰ হাতত দিছে আপুনি? সাধনা তিমুংপি। তেওঁ কি কৰে? তাৰ মানে এতিয়া ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ফৰেষ্টাৰ 1, তাতে এতিয়া তাৰ কাম কৰি আছে তাৰ। কিন্তু সেই সময়ত তাৰ কৈছিলে, "মইতো দুখীয়া মানুহ, মই নিজৰ ছোৱালী আৰু তাৰ পৰিয়াল হয়," এই সাধনা তিমুংপিটো। Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen setame kedukdet arat aphan matha pen ingjinso ra voreng abang paklem longtha pusi kachiningri pado. ঘটনাটো এনেকা ছাৰ, মানে, ফৰেষ্ট গাৰ্ডৰ কিবা চাকৰি দিব কৈছিলে আৰু মোকে, আৰু মইতো পইচা দিছিলোঁ 5 লাখ। আপুনি কাক পইচা দিছিলে? এইটো এলড্ৰিন পাটৰ কাৰণে দিছিলোঁ। পাটৰ কোন হয়? এইটো ইয়াতো ফৰেষ্টে কৰে বোলে সি। ফৰেষ্টত কৰে? অ, এনেকা কৈছেতো মোকে। আৰু পইচাটো দি দিলোঁ আৰু এপইণ্টমেণ্টটো দিয়াই নাই। এইটো আৰু এতিয়াতো কিবা fake appointment letter দিছিলে? অ, অ, এইটো দিছিলে। কিমানজনক দিছিলে আপুনি জানেনে মানে? আমাৰতো বহুত আছিলে। যোৱা 2021 চনত যে ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা যি এপইণ্টমেণ্ট দিছে, সেই এপইণ্টমেণ্টটো ইলিগেল এপইণ্টমেণ্ট। গতিকে আমিতো এই চিফ কনজাৰ্ভেটৰৰ আজি এই সন্মুখত এইটো এপইণ্টমেণ্ট লেটাৰটো চপা দিবলৈ আহিছোঁ। মানে আপোনালোকক কিমান চনত দিছিলে এপইণ্টমেণ্ট লেটাৰ? 2021 চনত। কোনে দিছিলে? এলড্ৰিন পাটৰ। মানে এইটো Labangso kachiningri alo kepajir dam ahut PCCF Suri Srinivasa Rao IFS pen rat aphan aning kepathe mate kapachinipon alamthe non arjupon sinang. গতিকে ইতিমধ্যে কাউন্সিল অথৰিটি গোটেই কথাটো গম পাইছে, বুজিও পাইছে আৰু মই জনা মতে এটা এনকুৱাৰী চলি আছে। এনকুৱাৰী ইয়াতে কিবা মিটিং চিটিঙো হ'ব পাৰে, মিটিঙো পাতিব পাৰে আৰু ডেফিনেটলি কিবা ডিচিশ্যন হ'ব আৰু কম্পিটেণ্ট অথৰিটি কাউন্সিলৰ নিশ্চয় এটা ফেভাৰেবল ডিচিশ্যন ল'ব, মই আশা ৰাখিছোঁ। চবৰ কাৰণে এটা হেল্প হওক ইতিমধ্যে। আৰু ইতিমধ্যে আমাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে কিছুমান পোষ্ট, এই অথনি যিটো মেমৰেণ্ডাম পঢ়িছে, তাতে লিখা আছে creation of post. এইটো লৈও আমি আৰম্ভ কৰিছোঁ, খালি পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে। Halapu KATSSA hamphang asong amaiphu Semson Ingti pen pherangke atum aphan kepachinidun alamthe non puthot arju sinang. Appointment kelongtang, jitu aron re pen appointment kelongtang arideng ke che-ot krai, alu kejoi che-ot krai atum aphan an abang ke latum aphan pachiklem longvek nangji. Athe latum aphan labangso illegal appointment arideng pache-ot krai abang ke tangka ta alanglitum en-ikdet. Athe anam pen. Athe, lasi tangka pen ke-en apotsi rat atum abangke akesung dokoklo. News report, Karbi Anglong Live.